makan, muko pun alun nyo basuah, nyo bao ka tampek karajo tu, nyo caliak di Neli karajonyo. Tapana Neli sakutiko, yo aluih buataninyo barasiah bana, katonyo kiniko alun sudah bana, iyo sadang tabangkalai. Samancaliak karajo nangko, ati Neli malah batambah sanang, mato mamandang elok bana, nan lain malah ado pulo nan mangecek. Baa ka tampek manasar sajo inyo tu datang, ka tampek awak jarang bana, baitu bana kato kawan-kawan, co itu kawan mangecek. Lagak bingik mancaliak Abu Nasar, apo bangana nan nyo pangakai tu nai. Baru kiniko inyo karajo siko, alun sampai doh lai 2 bulan, lah dakek bana anak apak tu jo Abu Nasar. Awak lah batahun-tahun karajo siko, jarang maota bana jo awak, jarang bana malah nan kato inyo nan ka batanyoan. Jarang batanyo dakek awak, tapi jo inyo si Abu Nasar tu kadang-kadang duo kali saminggu ka sinan, ado juo tigo kali saminggu. Baitu bana malah si Neli tu mancaliak karajo si Abu Nasar tu nai. Nyo baritahu malah ka Abu Nasar, dek apak tukang, kato inyo, kok nyampang salasai meja makan ko, atau malah jo kurisi. Sabalun datang ambo ka siko, kok ado doto malah ka maangkuik barang, atau malah ka mambawok dari siko. Nah, meja malah jo kurisi buatan apak, jan dinaiakkan pulo ka oto nan angko, ei. Kalau piladang ka babelok, ka tuko ranah dalam rimbo. Kalau itu, Bu, memang elok, tunggu baringito lah, Bu Neli. Oh, badan lah ambo tenei. Lah sanang raso dalam ati, ndak lamo ka dibilangkan, abih ari sakutiko. Abih ari ka baganti pakan, sapakan sasudah itu. Kito bilang malah Apak Idrus, ado datang surek malah dari tampek lain. Dari ma bana surek tu datang? Surek tu datang dari Jangapang, otu enei. Oh, dek tahu bana urang lua malah di tampek Pak Idrus tu memang tahu nan lain-lain. Surek datang dari Nyonya Japang. Nyo baritahu ka Pak Idrus ka Malaya, Malaysia. Baso Japang bana nan dak pandai. Indak lamo malah sakutiko, ado hari suatu hari nyo imbau si Neli tadi. O nak kanduang malah kato inyo, kamarilah nak ka dakek duduak. Sigalabuak batang, sigalabuak rabanyo di tapi jalan. Kamarilah nak, dakek duduak, ado kato nan ambo sampaikan, no tuan ei. Iyo dakek malah Neli duduak, a kaba pakato inyo, a kato nan dipasampaikan. Nyo bari tahu malah di bapak tu, onde Neli kato inyo, iko surek datang dari Japang. Cubo bacoan di Neli kato inyo, kalau itu Pak nan ka ditanyo, kok kini artinyo nan ka dicari, tantu lun bisa doh ambo artian. Ma lai dolu basikola, ma lai ambo pulo sikola, di ma lo ndak ka bisa mambaconyo. Lah iyo pulo kato Neli nangko, manunggulah apak malah agak duo ari kini. Ambo cari artinyo malah kato Neli, tapaso batunggu kato ang anak dek tuan ei. Tapi nan inyo pangana anak iko baitu bana, kok dibilang ka siapo mancari isi bunyi surek. Cubo ditanyo ka urang karajo di Padang Abot, kok lai nan pandai baso Japang dek tuan ei. Sudah itu nan ka dietang, ado ari suatu ari, pagi-pagi nan ka dibilang, lah datang Neli ka tampek karangan ajo. Mancari isi malah surek nangko, siapo nan pandai baso Japang. Asa pandainyo baso Japang, inyo lah sajaleh paralu bana di apak tu ei. Mujua bana pandai malah dolu Bu Nasar baso Japang, basikola jo baso Asiang, di sinan malah inyo kini. Kok nyampang batobok urang nan pandai baso Japang, ka nyo baok ka daerah Japang, mambaok pasan dari urang Japang tuan ei. Onan manangih dek amak urang nan jauah, jauah lah pabilo onde ka batamu, onde ka batamu. Di ma lo nan pai Tuan indak ka rusiah, onde lah nan tingga, lah nan tingga, batambah ragu lah Tuan, batambah ragu. Onde lah nan tingga, batambah ragu lah neh amak, batambah ragu. Ulah dek lantiak, lah dek lantiak, dek lantiak. cadiak, pandai urang lamo. Laki bini nan kuat, bisa bacarai nak inana, lah bacarai. Talua sinalai lah sinalai, ondo tambahan papan lah dek amak. Ulah gaduang lah yo gaduang, batu mandi lah tuan, batu mandi. Ulah dek asuang, dek asuang, kawan-kawan lah tuan, namuah mailang lah mailang, di nagari lah dek amak, di nagari. Namuah mailang lah dek amak, di nagari. Wah, kalau yo paua yo amak, sudaro paua la ilaha, anak mingkudu lah mingkudu, di galuang ulek lah tuan, di galuang ulek. Bialah jauah nan dia, samo jauah lah dek amak. Kalau talaga lah talaga, karang lah surek lah tuan, karang lah surek. Kalau talaga lah talaga, karang lah surek. Nan tabantang lah tabantang, kawek di si cincin lah dek amak. Andak manjalang lah manjalang, jalan gadang lah tuan, jalan gadang. Awak ndak aro ndak naek, dipakirin lah dek tu. Batamu jo iko lah dunsanak, mangko sanang lah tuan, mangko sanang. Batamu jo iko lah dek amak, mangko sanang. Ajuang di lauik lah di lauik, talua kasai lah dek amak, di batang kapeh lah tuan, balabuahnyo lah di adiak, balabuahnyo di batang kapeh lah dek amak, balabuahnyo. Nah mukasuik lah mukasuik, kok lai ka sampai lah dek amak. Kalau nan kayo lah nan kayo, dapek sajo lah tuan, dapek sajo. Dari lah gugua lah yo gugua, ka Koto Ranah lah dek adiak, di Pasa Lolok lah tuan, batamunyo lah dek adiak, batamunyo. Pasan mampari lah nan tingga, tolonglah kana tuan. Jangan parangai lah parangai, dibuek juo lah tuan, dibuek juo. dalam lauik Tuan, kampuang